Joto no lamchak sa ou, Rajaha ni Khupo channel dei khe ye. Aini mung khe Dobin Chongpring se, Mizoram, Assam, Tripura, Manipur, Indian phathar tongnai, Bangla haktor, Myanmar haktor, tini nang buskang wo khupo ma tibimo khe bo se. Tini yo chung si ou joto bihih bsa onglai ye, lalai ye, bihih bsai onglai ye chung lalai khe, lalaipaimo ni yakgu wo khe rangkhau poicha kaya bai chuh ya wo chung loan lalai ou. Loan lalaimo ni kaukma khe bo se, Bandhan Bank pho ongthou, private loan pho no ongthou. Aboro zaga wo bangma abo loan thanng ye nouh wo nouh wo thanng loan lanai rao master rao. Loan ni master rao thanng lamo. Abo brang bangma zaga hamya ong ou. Rangkhau poicha office wo thanng ye souhri ya ong ou. Bo kau kasa ye phaimo khe Uttar Pradesh ni keha Robindra Barma hing ye naiha, bini brang Bandhan Bank lamo, 40,000, akhe brang suthai khe bale 2150 taka, 2120 taka, asuh, Bandhan ni loan suthai ong ou. Abo suthai mani yo brang 11 month le su ha, 11 month su khe, suya hing ye hing ya ha, suya hing yagmo ni yakgu wo khe abo bini bsai khe nouh kroi ong ye, bihih nouh wo tongsao ye, Bandhan master bai khe bung no Bandhan office wo khe tinang thanng ha, joto suh rang su ya ha, chung ha le nung ro ni ma thanng ya hing ye tong yag mi. Akhe bini bsai nouh wo souhphai khe, nouh wo souhphai khe bung pho no Bandhan office wo thanng ye, sa ye nai ha, chung bai 11 month sumo sle. Arphuh no sunai hing ye bung kose ha, kosemo ni yakgu wo khe, arphuh no hoih ya ong ye bung police rao wo thanng, information khe ha. Bodei khe se chung tini yo loan lalaimo ni bsing wo pho bodei khe kauma kasa ye tong ou, bari khe krima suh, bari khe uanama suh se, ma hing khe tini yo chung loan rangkhau poicha kaya chuh ya khe nouhkhong wo chuh nai ni baoh panda hing ye loan lalaimo pho bodei khe se ong ye tong ou. Ma hing khe, tini yo Uttar Pradesh ya, tre zaga wo pho no, tre hatheh boi yo, Tripura pho no ongmai ou, North East ni bsing yo pho no ongmai ou. Bodei khe ye chung nai naiha hing khe bari khe uanama suh se. Ma hing khe aboro keha master Bandhan Bank hingmo chung sara Tripura wo pho no, sara India wo tong ou, Tripura pho no tong ou. Akhe abo keha brouh master chaya ongmo bai khe ye, brekhe ye jora ong ye tong nai di. Himba tini yo rangkhau poicha sumai ya hing ye, aro wo kidnap khe ye tuinama pho no kroi na ain no hing ye ma choung ou. Are bo ye tini yo Tripura pho no tre tre bangma finance loan lanai rao pho no, bodei khe baha baha le ongpai khna hing ye ma choung ou. Sisa loan sumo no su ya hing ye master rao, tini yo loan master rao srahha nching slái pho no thanng ou. Slái thanng khe bung joto suh rang thongmo no office wo rinang ya khe ye, bodei khe khe yagmo tong ou. Are bo ye chung bari khe chung zai khe ong ni nang ou, choung ni nang ou, si ni nang ou, rung ni nang ou, ma hing khe bodei ma jate chung ong ya mani khe ye buskang wo zai ongsao ye tongnai ni baoh panda wo, bodei khe ta ongthou hingmo ma no chung bari khe khal ni nang ou, rangkhau poicha rimo ni sahka wo pho. Tini yo nai di bo Robindra Barma le, tini yo Bandhan Bank lamo 11 month rimo se ri ya hing ye sa ye tongmo ni baoh panda wo, bodei khe se ong ye tong ou. Are bo ye office wo rang souh ya ong haing khe brang le, mai ya hing no tini yo record khe ye tui nai. Akhe master rao khe ba le, nung ang public ni thing lugon thing khe le rang la tina ha, akhe ri hoih ha, office wo khe brang entry khe ya mani khe ye brang chapai hoihmo ni kaukma se. Ma hing khe aro wo abo master se chapai hoihmo ni kaukma kasa ye tong ou, bari khe uanama suh se. Khakchang ha joto Rajaha ni Khupo channel nai ye tongnai rao no namchi mai khna hing ye ma choung ou, tre buskang wo video kta mai sanai ni baoh panda wo.